Embaixadór Japaun hala'o sorumutu dahuluk ho projetu PARSIQ, hodi hadi'a nutrisaun labarik, liuhusi hasa'e rendimentu inan sira-nian. Sorumutu dahuluk ne'e realiza iha salaun multiuzu Embaixada Japaun, Pantai Kelapa, Dili, segunda-feira, loron 25 fulan Marsu, tinan 2024. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura hateten, projetu ne'e hahú iha tinan 2023, no tinan ne'e, tinan daruak ba implementasaun projetu ne'e. Governu Japaun ho PARSIQ asina ona kontratu iha loron 15 fulan Fevereiru. Objetivu husi projetu PARSIQ maka atu hadi'a estatutu nutrisaun uma-kain sira iha komunidade lokál sira-nia leet, liuhusi introdusaun florikultura ba feto sira iha área rurál, nu'udar meius rendimentu, hodi sira bele asesu ba ai-han nutritivu. Governu Japaun tau importánsia atu apoia komunidade lokál sira, liuliu hadi'a ekonomia, edukasaun no situasaun saúde feto no labarik sira-nian, liuhusi promove feto sira-nia rendimentu. Aleinde ne'e, governu Japaun mós sei kontinua no habelar projetu asisténsia dezenvolvimentu iha área prioridade tolu, ne'ebé estabelese husi Governu Konstitusionál dasia Timor-Leste, dezenvolvimentu labarik sedu, nutrisaun no empoderamentu ba foin-sa'e sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia partisipasaun ohin iha sorumutu dahuluk ba projetu hadi'a nutrisaun labarik nian liuhusi hadi'a feto sira-nia moris. Projetu ne'e hahú iha tinan 2023, no tinan ida-ne'e mak tinan daruak projetu nian. Ba tinan daruak projetu ne'e nian, Governu Japaun no PARSIQ asina ona kontratu iha loron 15 fulan Fevereiru. Governu Japaun no PARSIQ kolabora ona ba tinan 10 liu ona, no ha'u agradese tebes ba servisu hamutuk ho PARSIQ. Hanesan Señora Ito esplika ona iha ninia aprezentasaun ohin, PARSIQ ninia objetivu mak atu hadi'a estatutu nutrisaun uma-kain sira iha komunidade lokál sira-nia leet liuhusi introdusaun florikultura ba feto sira iha área rurál, nu'udar meius rendimentu hodi sira bele asesu ai-han nutritivu. Hanesan ita bele haree husi objetivu projetu nian, Governu Japaun tau importánsia atu apoia komunidade lokál sira. Liuliu ita-nia objetivu mak atu hadi'a ekonomia, edukasaun no situasaun saúde feto no labarik sira-nian, liuhusi promove feto sira-nia rendimentu. Aleinde ne'e, Governu Japaun sei kontinua no habelar ami-nia projetu asisténsia dezenvolvimentu nian iha área prioridade tolu ne'ebé estabelese husi Governu Konstitusionál dasia Timor-Leste. Dezenvolvimentu labarik sedu, nutrisaun no empoderamentu ba foin-sa'e sira. Ha'u komprende katak projetu ida-ne'e kobre área dezenvolvimentu labarik sedu no nutrisaun iha kontestu ida-ne'e. Iha loron 13 fulan Fevereiru, Sua Exelénsia Prezidente Doutór Ramos Horta no ha'u vizita fatin projetu sira iha Aileu no Maubisse. Ami apresia ai-funan furak sira-ne'e no hatene katak florikultura estabelese ho di'ak ona. Sua Exelénsia Prezidente mós impresionadu ho jardín ai-funan furak sira. Dala ida tan ha'u hakarak louva komunidade sira-nia esforsu. Ba tinan ida-ne'e projetu ne'e ninia objetivu mak atu koloka florikultura no venda kapán nian iha ninia dalan loloos. Ha'u hein katak produsaun no fa'an ai-funan fresku ne'ebé aumenta sei halo negósiu ne'e prátika di'ak no ajuda habelar koñesimentu ba iha rejiaun sira seluk. Ba intensaun ida-ne'e ami hakarak atu komunika ho ativu ho kolabora ho imi hotu ne'ebé halibur ona iha ne'e ohin. Mai ita servisu hamutuk hodi halo projetu ida-ne'e sai susesu, hodi lori ai-fuun na'in furak no futuru ne'ebé naroman ba feto, labarik no Timor-Leste. Country Director PARSIQ, Junko Ito haktuir, projetu ida-ne'e hahú iha fulan Marsu tinan 2023, no ohin hala'o lansamentu atu hahú finansiamentu sira. No projetu primeiru konsege forma grupu inan sira atu hadi'a nutrisaun hanesan iha munisípiu Aileu ida no Maubisse tolu, no feto hamutuk na'in 41, husi sira na'in 41 ne'e, na'in 25 aprende kona-ba kuda ai-funan fresku, no balun mós konsege hetan ona rendimentu. Projetu ida-ne'e ami hahú iha fulan Marsu tinan 2023. No tinan primeiru remata iha fulan Fevereiru foin daudauk. No ohin ami lansa atu hahú tinan segundu. Ami-nia projetu iha tinan primeiru, ami konsege forma grupu inan sira atu hadi'a nutrisaun iha Aileu ida, no mós iha Maubisse tolu. Hamutuk feto na'in 41 partisipa. No husi na'in 41, 25 maka aprende oinsá kuda ai-funan fresku iha ida-idak ninia fatin. No balun konsege ona hetan rendimentu kada fulan 25 dólares ba leten. Ne'ebé ami koko mós fó formasaun koñesimentu báziku nutrisaun ninian ba sira. Para rendimentu sira hetan, uza mós atu hadi'a sira-ninia prátika loroloron, atu prepara ai-han ba sira-ninia membru família. Iha projetu segundu, ami atu habelar, haluan ami-ninia programa iha feto na'in 50 tan. Iha Aileu, Maubisse, i mós iha Gleno, Ermera. Karik hanesan dezafiu boot mai ami iha tinan segundu, oinsá ami bele asegura fini ai-funan ne'ebé ke iha rezisténsia ba moras, ular ou rai-manas, importa husi rai-liur. Tanba fini ai-funan lokál, ita bele habarak, maibé dala barak hanesan ladún iha rezisténsia ba ular no rai-manas. Entaun fasil atu hetan atakasaun ka ou hetan impaktu husi udan ne'ebé ke ita labele sura tempu. Entaun, ami-ninia objetivu ne'e introdús mós variedade ida ne'ebé ke di'ak husi ita-nia nasaun viziñu Indonézia. Enkuantu Anita José do Rosário, husi munisípiu Ainaro dehan, ba oin sei aumenta tan kuda ai-fuan oioin, liuliu ai-fuan lokál sira. Ba oin ha'u sei aumenta tan, aumenta tan kuda ai-fuan rosa. Agora ami sei kuda hela pisang, pisang lokál. Pisang husi Indonézia nian foin mai hela, balu mate, balu moris. Ne'ebé lokál ho, ita-nia lokál ho. Iha oin ne'e planu aumenta tan. Kuda ai-funan ne'e tanba pisang ne'e moras tan. Ne'ebé moras ne'e ha'u kontinua mana cuma lori itu res umur oin ba ami komesa rawat ai-funan. Ne'ebé foin daudauk ne'e hetan rendimentu. Iha November, Desember ne'e hetan 5 dólar, 4 dólar, 5 dólar. To'o agora ne'e ai-funan sei 16 dólar. Ami mak haree tiha loja, mas ami seidauk komprende mai. Ne'e mak to'o agora ami loja ne'e tenke ser iha Roma Timor. Para mai, atu ai-funan fresku husi foho mai, aroma, tau iha Roma Timor. Ne'e maka ami buka loja ne'e. Fatin ne'e. Ne'e sendiri, ya. Foin hahú ne'e, ami foin hanesan kuandu karik ita foin aprende. Foin 2023 ne'e foin komesa ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.